Kalau di sini jalanannya rapi, bagus, aspal, jadinya aku bisa bawa sambil dorong stroller. Sebenarnya sih bisa naik bus. Kenapa nggak naik bus? Soalnya bus di sini kayak kalau di Jakarta sih kayak mikrolet gitu, nyetirnya heboh banget dan bawa anak. Jadinya jarang ya naik bus bawa anak. Ya nggak sih, setuju nggak sih? Bener. Kayaknya hampir semua nyetirnya kopir bus kayaknya sih. ugal-ugalan gitu.